Hello, Jerry Cup Music YouTube channel panin ah na vekpi un ah khatvei hong muak nuam kik leuleu ing. Hih YouTube channel panin ah music tawh kisai knowledge sharing te ahi zongin ah thu tuamtuam la tuamtuamte, music video te hong kikhahkhia zelzel, tha hong pia, like hong piaksak, share hong piaksak, hong na ngaihsak mimal kim tungah lungdam mahmah hi ci-in a masa in ah lungdam hong ko nuam ing. Tuni in ah bang video bawl ding i hiam cih tak ciangin ah, la ukte adingin ah a theih huai thu nam thum ci-in ah hopsawt ding, genkhiat dingin ah hong teel hi ing. Hih video pen hong kingen hi in ah, tua tawh kisai video hong bawlsak in ci ahih manin ah, a masa in ah, thu masa kong gen nop ah, kei zong a thei pen, a siam pen cih hi tuan lo in ah, kei gen pen a man pen cih zong hi tuan lo in, ahi hang a kipan cilte, music uk, lasak a uk, a kithawi cilte adingin ah phattuamna khat le nih a om kha ka leh ci-in hih video hong bawl ka hi zaw hi. Tua ahih manin ah hih video a tawp dong nong na etsak nadingin ah a masa in ah hong zawn nuam ing. Kha leh kipan suk pah ni in ah, la ukte adingin ah zuih ding, theih ding a kilawm thu nam thum kong teelkhiat lakah nambat khatna ah bang hong teel ka hiam cih tak ciangin ah la tampipi ngai ding cih tua a kisam penpen ahi hi. Gentehna in ah kei pen pop uk hi ing ci-in ah, pop la bekbek ngai ding cihna zong hi tuan lo in ah, la pen a nam kimin ngaih ding kisam hi. In ah, music tumte bang hi a leh a gen theih zel bang hiam cih tak ciangin ah, amau a ki-practice na, amau a kisinna music pen, mate, Dream Theater te i music te, mate, in ah heavy metal te, rock and roll te, mate, heavy, sorry, metal rock te, modern rock te kisin cih takin kisin. Ahi hang la a tum ding uh khui a ki-ap, a la tum ding uh a ki-apte tak ciangin ah country khawng, 6/8 khawng, 3/4 khawng na na hi thei. Na na hi thei. Bangzah ta in metal, mate, in ah hard rock, rock lamsang kisin mah ta se leh, lettui a nasep taktak ciangah pen a kisin, a tum khak uh pen bang, tuate zong hi pah lo thei. In la pen hong ki-ap bangbang a kitum kha ahih manin ah, country zong hong hi thei, slow zong hong hi thei, pop, mate, a tuamtuam le go-go cihte, 3/4 cihte hong hi thei. Tua ahih manin ah music tama khat in a gen ngei ka zak mah bangin, music tamate dan mah in ah ei lasak a ukte zong pen la tampi tak ngaih ding kisam hi. 3/4 zong ngai ding, la style a kim, mate, a genre a tuamtuam a ngai ding. Hip hop te, rap late, Kawl lapite, Zo lapite dong ciangah i sak theih ding. Bang la hong paipai, mate, bala la down a cih dan a, bang la bang la hong pai ta leh a zo ngiat i hih theih nadingin ah, i kisin nadingin ah la nam khen kul lo. Ken hih late bek deih ing ci a, tuam deih, ei deih deuh line khat bek zong masa lo in ah, la pen tampi tak ngaih ding kisam hi. Tua sung pan na lungsim in hong zo penpen le, na nek theih penpen le, nang tawh kituak penpen in teh ci a na upmawh pen tua line khat bel a tawpna ah na khenkhiat, na lakkhiat hong kul ding a, ahi zongin na kisin lai santakin ah ahi a leh bel la namkim na sak ding. Tua pen thupi ding hi. Gentehna in ah, nang pen rock uk mahmah khat zong, na aw zong rock aw, na vocal force khawng hoih mahmah, khauh mahmah. Ahi hanga nang pen min khat ngah to in, nang hong minthang to in, nang lasa dinga hong ki-ap takteh, la hong ki-ap pen country pop khawng na hi thei, go-go khawng na hi thei, ahih kei leh slow khawng, 3/4 khawng na hi thei. Tua mun ah zong a tua dan lian mah na sak theih nadingin ah na kisin lai santakin, mate, Kawlten a nuhpinya wansa ci se in ah, hih music an na khol lai santakin ah la tampi tak na ngaih kei leh tua mun ah nang tua la nang suak zo lo ding na hih manin ah nang a ding pen piahtana khat ngam ding hi. Myanmar Idol khawng, The Voice Myanmar khawng, hih a gamdangte bel ci kei ni, ei Kawlgam level ciangciang ah i et tak ciangin ah amau a week a week in ah kikhen ah, tu kal week ahih leh, mate in ah popular late sa, a kal kik tak ciangin ah, nidang lai a, mate in ah 90 le 1900 lai a la pawte sa, a kal kik tak ciangin ah Kawl lapi hun, a kal kik tak ciangin ah rock hun ci-in ah la style tuamtuam, tuamtuamte pen kidemtosak ciatciat, kidemtosak ciatciat in ah, ya, gentehna bangin ah Benjamin Sum bang ahi a leh, ya, Kawl lapi hun, Kawl lapi sak kal a pen, week a pen amah Kawl lapi a sudaw dan lian a aman sat hi. Tua khit tak ciangin ah rock week ciang a rock a sitsit dan a aman perform thei. Tua khit tak ciangin ah hih nidang lai 1900 late lai hun tak ciang 1900 hun lai a mood lian tawh aman sa thei. Tua pen bang hang? Aman hih takah la tampi tak na ngai, la tampi tak na kisin, la tampi tak na kan ahih manin ah bang la, bang la, bang la hong pai tak ciang aman nuam takin sa thei hong suak hi. Tua ahih manin ah lasak ukte a dingin a cian kong piak nop a theih huai thu thum lakah nambat khatna ah la tampi tak ngai in, khen kei in cih tua a masa ah kong hawmsawn nuam hi. Nambat nihna ah bang tawh hong gen nuam ka hiam cih tak ciangin ah master key. Master key. A khui sunga kisakna key lian tawh na sak zawh nadingin hanciam in. Gentehna ah nang pen music favorite mahmah. Music pen nang a dingin na idol, na deih mahmah ding. Music la na ngaihngaih tak ciangin ah na sak a leh ama ot zawh zan, ama sak theih zah, ama sak zawh zan na sak zawh nadingin ah na hanciam ding thupi ding hi. Bang hang? Mate bang hang? Mate tua in ah nang i bangci ding a, na kisinna pen tua amau i khui sunga sak zawh key tawh sa zo lian lecin pen amau zong tua khui sunga a sak zawh nadinga studio sungah bangzah vei kisin hiam kithei lo. Bangzah vei na thasan uh hiam kithei lo. Ahi hang live ah nang tua amau i sak zah a na sak zawh nak a leh na sak bangbang a key hong khiam se lo. Mate a key hong siawh se lo a na kisak, na bangci ding a, amau i sak dan lian a na sak zawh lianlian nak a leh tua level, tua professional te i level a sin, tua professional te dinmun tan ah nang auto a damdam a nang a kahto hi ziau. Tua tak ciang a key khawng khiam liamluam in, octave nih khawng khiapsak un. Keyboard tawh lasa bang hi leh transpose minus tua zah tua zah cih kul lo a khui sunga te i sak dan lian. Tua in ah bang huh lai hiam cih tak ciang a tumte zong huh hi. Maw, a tumte zong huh hi. In ah khat veivei tak ciang ah chord mek dan, capo, khan kul bang kul khawng om kha thei ahih manin ah khat veivei tak ciang amau i kisin dan a en i tum theih ziau teh. Amau pen master la na na ngai in tua master key dan a amau note na na tho in ah tua tawh amau na na kisin. En tua hong laihsak uh i cih ziau tak ciang ah khat veivei hih chord, mate a guitar chord mek dan khawng tom khat a nawngkai khawng zong om thei. A khui sung capo khawng a na na kikhan khawng zong hi thei. Capo na na khan kul khawng zong hi thei. Tua manin ah music tumte zong tampi tak hong huh tuam in. Tua master key lian a na sak zawh nak a leh nang pen tuate i level a la a kisinsin na hihna. Ot nading mun a leh awng teuteu lo ding. Zum ngaihsut lo ding. Pawlkhat khat numei la ukte a euna mun khawng pan a mate awng le la melsiat ding khawng lau in zum in a sak ding zah, a tung ding zah tung lo thei. Tua bang kul lo. Eu ahi a leh a eu zahzah a sa to ding, awng to lo ding, melsiat ding khawng lau lo ding in master key lian a i sak zah ding tua pen thu nihna kong hawmsawn nop ahi hi. A thumna le a tawpna ah bang hawmsawn nop ka hiam cih tak ciangin ah, la pen bangci ding hiam cih leh la i sak tak ciangin ah, la i sak tak ciangin ah a kisam penpen ah bang hiam cih teh a nunung ah lot ngah ding, by heart ding mate. Lamal khawng en tawmtawm a, biakinn sungah la ding, lamal en kei. Tua in mood hong dimsak thei lo e. Ahi sungah tua la pen nang sak ding ang kipia la, nang sak ding ang kipia la, na sak ding la khat pen nang hih sungah an bang hi leh, ne dingin, na gil sungah tun dingin, na gil sung pana na gil hong vah tak ciang nang nuam taka nang feel taka na om. Tua dan mah a na la sak ding pen nang ngah ngiat ding, nang ne ngiat dingin na nek pen nang hawmsawn ding. Na lot ngah tak mel lo, na by heart tak mel lo khat pen hih mialmual a, hai mialmual a sa cih pen hong hi thei lo ding. Tua ahih manin ah la ukte, la sate i la ukte, la uk tungte, la a sa tungte a dingin ah hih thu thum hong hawmsawn nuam ka hi hi. Pawi ah, biakinn ah, misi ah, nopna dahna ah la sa kha thei hi teh. Na sak khat tak ciangin ah lamal en lenlan sansa cih pen hi thei ngiat lo. Tua manin ah by heart ngiat dingin, ngah ngiat dingin, a la zo ngiat ding, a la na sungah tengsak dingin tua pen nang expression mate, nang na expression kilangkhiasak kik dingin, nang tua na sungah na nek la pen nang a khahkhia hi ding. Nang zong ne nai lopi, nang ne tawmtawm kawma mite a lak na hi a le pen etlawm lo, zaknop lo ding. Tua manin ah hih video pen lasak uk, lasak kipancilte a ding ahih manin ah, na hih thu thum hong hawmsawn ka hi hi. Kicinna om kei teh ahi zongin ah na zuih theih khat le nih om a leh nang a ding thu manpha ahi hi. Video dang tawh i mu kik ni, lungdam.